Wa ida'il amanah lahu, dan menyimpan amanah baginya. Ay yazkura ma ya'rifuhu, bahwa menyebut ia apa yang dia tahu akannya. Di atas kasat nasihat bagi orang yang minta musyawarah, tidak di atas kasat waqiah, ngupat. Na ureuëng teumanyong kiban lé ureuëng nyan. Nyoe lôn na neuk meukeureuja sama ngon ureuëng nyan. Lôn neuk jok pangkai bak ureuëng nyan. Meunurot droeneuh kalon ureuëng nyan kiban? Meunyoe peugah peue sulet, peue beutôi jih. Nyan meunyoe geuteupeue lé ureuëng nyan sulet, jeuet peugah nyan sulet jih. Ha. Oh, meuseu hana payah tapeugah nyang bék ngon ureuëng nyan. Nan mantong. Hana payah peugah sulet, hana payah beungno meudeh. Nyan bék peugah. Karena ka trok tujuan dengan sekedar tapeugah paling singkat. Tujuan jih untuk kebaikan bagi ureuëng nyang lakée pendapat. Kon tujuan untuk meuupat. Fa in alima annahu yatrukut tazwij bi mujarradi qaulihi la tasluhu laka, fahuwal wajib. Maka jika tahu ia bahwa sungguhnya seseorang meninggalkan ia akan perkawinan dengan semata-mata katanya, "Tidak layak bagimu," maka dianya itu wajib. Wa fihil kifayah, dan padanya itu memadai. Kadang deungon tapeugah hana layak nyan, han cocok. Nan tapeugah, kai cok keusimpulan, kai patéh. Nyan wajéb, nan mantong, nyoe tamah ka hareuem. Tajeulahkan dari jimeunoe, di hana peureulée lé. Iem ju mantong. Wa in alima annahu la yanzajiru illa bitasrih bi'aini, dan jika tahu sesungguhnya tidak menghindar ia, kecuali dengan tasrih, terang dengan dirinya, dengan inya, maka baginya bahwa mentasrih ia dengannya. Ha, kadang-kadang jih han mempengaruh jih, han, meunyoe tapeugah meunan, han mengerti. Salah icok kesimpulan, nyan jeuet peugah, peutrang. Nyan jih tajam jaroe, tapeugah. Nyan jih hana amanah, khianat. Ha, meusti ragu, meusti mantong. Nyang kadai droeneuh brok akai neuh, takat-takat. Tapeugah, tabuktikan. Nyan jeuet sekedar bukti nyang na pernah ipeungeut ijih. Nyoe hana ipeudeh tapi. Nyan nan ka kira-kira memadai, piôh ju. Iz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Atarghabuna an zikril fajir? Mata ya'rifuhun nas?" Adakah engkau suka mereka itu daripada menyebut orang fasik? Kapan-kapan tahu akannya orang fasik oleh manusia? "Uzkuruhu bima fihi hatta yahzirahun nas." Sebut olehmu akannya dengan apa yang ada padanya, sehingga takut akannya oleh manusia. Nah, jadi neupeugah lé Nabi, peue na galak gata tapeugah-peugah keu ureuëng fasik, supaya iteupeue lé manusia, mangat iteupeue lé manusia jih, mangat jih ituri, itusoe jih lé ureuëng. Na hawa teuh, hai pasti hawa tapeugah, ya. Kok hawa teuh meunyoe jeuet. Peugah teuh, sebut jih tentang keburukan-keburukan jih supaya dihindari oleh manusia, bék teupeungaruh manusia laén, bék meunular keu manusia laén. Ha, peugah nyan supaya terselamatkan ureuëng laén, bék reuloh lagée reuloh jih. Ha. Nyan ukuran tujuan keunan jeuet. Wa kanu yaqulun, dan adalah mereka itu para ulama. Berkata ia. Nyoe tapeugah, tapi peugah nyan peugah bima fihi, beulagée nyang na payah peugah. Han jeuet tamah-tamah, han jeuet peugah tahana-hana. Beu nyang pasti na nyang keu éh nan mantong peugah keu ureuëng nyang brok, buruk untuk tujuan bék rusak ureuëng laén. Tujuan kebaikan keu ureuëng laén. Dan adalah mereka itu, berkata ia, "Tsalasatun la ghibata lahum. La ghibata lahum." Tiga kelompok manusia yang tiada upat bagi mereka itu. Ha. Lhée keulompok manusia nyang jeuet meuupat, hana geukira, hana beudosa makna jih. Lhée boh keulompok manusia jeuet tapeugah keuburukan jih, tanyoe hana beudosa. Al-imamul jair, peumimpin nyang zalim. Ha. Tapi peugah nyang na-na, bék hoak. Nyang gena peugah. Sabab pakon ureuëng nyan tika geunampak buet geuh bak ureuëng ramé. Buet nyan. Nyan jeuet peugah tapi apa adanya. Han jeuet tamah-tamah. Han jeuet peugah ata nyang hana-hana. Wal mubtadi', dan ureuëng nyang bid'ah. Ureuëng aliran sisat. Bid'ah. Wal mujahir bi fiskih, dan orang yang terang-terangan dengan fasiknya. Ureuëng peubuet brok hana geuthom lé. Droe geuh seundiri hana geuthom. Ha, tapeugah keu ata nyang hana geuthom nyan, nyan hana geukira keu, tapi meunyoe ata geuthom, han jeuet. Teuna ureuëng buet geuh buet brok le, nyang tipu hana geuthom-thom lé. Nyan jeuet peugah. Tapi na nyang geuthom buet nyan, nyan ata nyang geuthom han jeuet. Ha, droe geuh geuthom, bék tapeugah tanyoe. Ha? Nyan droe geuh habéh geuthom, ka tapuliek tanyoe. Han jeuet, dosa teuh. Han jeuet tamita-mita alasan keu jeuet peugah hal nyang upo jih geuseumbunyi. Ka. Nyan ci, kan teuingat teuh nyang jeuet-jeuet meuupat? Teuingat kan? Teuh hawa that nyan, keu nyang nan ju, cuti nyang BO pajoh, ya, hawa that meuupat. Nyang jeuet-jeuet ju mantong. Lagée ureuëng deuk. Pajoh nyang jeuet-jeuet pajoh mantong. Nyang jeuet bék pajoh, bék sisi bui pih teupajoh. Ha, deuk sideuk teuh, soe peugah lé hawa keu meuupat nyang beungoh hai. Ya kan? Ha, glah teuh keudeh teuntang teuh lé tapeugah nyan. Seugar ju ulée teuh. Lagée ureuëng pajoh makanan, troe geumangat keudeh. Maté pajoh, ya jeuet-jeuet pajoh dah. Teuh hawa that. Al-khamis, ya, nyoe upat nyang keulimong nyang jeuet. Ayyakunal insan ma'rufan bilaqabin yu'ribu an aibihi. Bahwa adalah manusia itu dimakrufkan dengan lakab yang melahirkan ia daripada keaibannya. Na ureuëng kai lakab, maksud kai lakab na kai, kana nan droe geuh nyan, kana panggilan droe geuh. Tapi panggilan geuh nyan itunyok keupada keukurangan geuh nyan, keuaiban geuh nyan. Ha, keu na ureuëng capi kheun yu cedera, ureuëng si cedera keu. Ha? Ha, ureuëng juléng. Ha, ada keu juléng. Tetapi asai peugah juléng kamoe ho ju. Miseu tapeugah ngon soe laén hai turi. Ha? Ha, ka masyhur meunan. Ha, kan? Singoh nyan ka masyhur kan. Ya kan? Hana cara tapeugah soe laén, laén hana, caheueng takheun keu ureuëng nyan. Asai tapeugah caheueng ka meusoe aju. Ya kan? Ada takheun ceurapée teuka meuho ju. Ya. Tetapi, ha, ka makruf, ka ikenal lé ureuëng lagée nyan. Ya. Kal a'raj peugah, a'raj nyoe pincang. Ha, nyan a'raj, nyan lakab Abdurrahman, Abdurrahman sahabat Nabi. Abdurrahman bin Harmas. Padahai nyan ureuëng mulia geuh nyan, tetapi nan a'raj. Capi memang cedera geuh nyan. Nyan A'mas. Nah, nyoe contoh A'mas nyan sajameun ka. Nyoe A'mas makna jih ureuëng peue kheun meunéh-néh mata, mata nah meuék mata, meunéh-néh meuié mata. Ha, keu A'mas. Tapi nyan meugeulakab nyan, geulakab keu Sulaiman bin Mahran jameun. Nyan meunyoe ka ma'ruf ata nyan, fala isma, maka tiada dosa, ala man yaqulu, di atas si orang yang berkata iya. Ha, maka ureuëng kheun lagée nyan, nyan hana lé meudosa. Pulo tanyoe sit le ka ilaka, memang nyoe tapeuphon hareuem. Pih tadudoe ka jeuet keunan nyan. Droe-droe ka hana meusalah lé. Ha? Teutakheun ceurapée nyan hana meubayang keu ceurapée jih, dikeue gobnyan, ayo. Ha. Nyan, ka ma'ruf meunan hana peue-peue. Karena hana tersakiti geuh lé. Maka tiada dosa di atas orang yang berkata, meriwayat oleh Abu Zanad daripada A'raj dan Salman daripada A'mash. Ha. Teriwayat hadis, ka geukheun laju, meriwayat lé Abu Zanad daripada A'raj. A'raj nyan nyoe makna droe si capi, cedera. Ha, riwayat lé Salman daripada A'mash. A'mash ureuëng meuneh-neh mata. Mata. Tapi nyan hana dosa, takheun. Lôn deungoe ceurapée jih peugah. Ah, lepas nyan ceurapée ka maklum. Han mubayang lé keu ceurapée biet-biet. Ha? Ha, hana lé keusan geudeh. Han jeuet keu hina geuh lé. Toh hal-hal nyang lagée nyan lah. Ha, botak lé takheun kan? Wa ma yajra majrahu, dan apa yang berlaku pada tempat berlakunya. Atau hal-hal yang lagée nyan, nyan geubolehkan. Faqad fa'alal ulama dzalika, maka sungguh berbuat oleh para ulama akan demikian. Pakon geupeugah lagée nyan? Li darurati ta'rif, karena darurah untuk memperkenalkan. Karena meunyoe kon ngon nyan han ituri lé ureuëng. Nyan nyoe teupeugah kon lagée nyan, nyan ka hana iteusoe lé. Payah itanyong soe lé. Dudoe payah teupeugah nyan lé. Wa li anna dzalika qad sara bihaitsu la yakrahuhu sahibuhu law alimahu ba'da an qad sara masyhuran bih. Pakon keu jeuet boleh, dan karena bahwa sungguh demikian, sungguh jadilah dengan sekira-kira tidak membenci akannya oleh pemiliknya, jikalau tahu ia akannya setelah bahwa sungguh jadi ia itu masyhur dengannya. Ureuëng nyang takheun lé geutanyoe nyan deungon lakab-lakab lagée nyan, nyang keusan hana gét, teutapi ureuëng nyan hana lé benci geuh. Hana jeuet keu masalah bagi po. Hana beungéh geuh lé, biasa, hana teupeh peurasaan geuh. Ha. Pulom ka lheueh ka masyhur, ada hana geutupat jih lé, hana geutupat ubah lé. Tapi peugah cit, "Na'am, in wajada anhu mu'dilan, wa amkanahu ta'rif bi ibaratin ukhra, fahuwa aula." Ha. Jika mendapati daripadanya akan cara yang berpaling, dan mungkin akannya memperkenalkan dengan ibarat yang lain, maka dianya itu lebih aula. Man meunyoe na cara laén takubah keudeh lakab hana gét nyan. Deungon na cara laén, tapi ureuëng ituri ngon cara laén, nyan leubeh baik. Bék tapeuudeb lakab ka hana gét nyan. Ha, tapeuudeb nyang leubeh baik, tapi na cara. Ituri lé ureuëng teuh tapeugah. Man teuh tapeugah, hék teuh tapeugah, han ituri, beutapeugah na goe nyang cedera, nyang caheueng. Teuh hana ituri, kan? Asai tapeugah meunan cit ka meuho aju. Ha, nyan ka teupaksa. Wa dzalika yuqalu lil a'ma al basir udulan an ismin naqas. Kiban cara tabalek? Ya. Dikatakan bagi orang yang buta akan orang yang basir melihat. Ya. Keu ureuëng buta takalon gona goe ureuëng nyang trang keumalon jih. Ya. Tapi geutuho meusti keu ureuëng buta. Ya. Tapalek jeuet leubeh gét lagée nyan. Pakon berpaling daripada nama yang kurang. Maksud jih bék, nyang bék meunyoe tapeuphon nama gob hana gét nyan han geubi. Dosa. Man dudoe watée ka masyhur hana pat balek lé. Nyan ka hana dosa lé, tapi nyoe peuphon han jeuet. Ha, malah watée ka masyhur ngon nama brok, tacoba tabalek keu nyang gét-gét. Ha, itanyoe si awak teuh taboh bubrok gob. Ha, teuh taeu na ureuëng bat Sambông lôn ka gét geuboh lé ureuëng chik, ka sambông. Ibrahim Musang. Ka na musang bak ujong, hana geuboh lé mak ayah. Ya kan? Abdullah Ceurapée. Ka na ceurapée bak ujong. Keu mangat. Keu binatang gét-gét keu boh, ya boh nan. Ka nan mie, nan asèe gét-gét. Nan ureuëng ka nan binatang. Nan binatang ka iboh nan ureuëng tu. Kemudian tabalek dia. Gét keudeh na asèe. Si Putri. Gét keudeh. Keu ureuëng ka ada binatang piléh. Ka putra. Nan sampurna nan. Kiban? Nyang keu akai jeuet keudroe hana sampurna. Nyoe nyang keunam lom nyang jeuet rukhsah mupat. As-sadis, nyang keunam, nyang boleh riba, ayyakuna mujahiran bil fisqi. Bahwa ada ia menampak-nampakkan dengan fasik. Ureuëng peubuet fasik tapi ka terang-terangan na geuthom lé. Peubuet brok nyang hana gét tapi ka terang-terangan. Kal mukhannis, lagée ureuëng peuinong-inong droe. Ha, agam peunampilan ureuëng inong, kan? Lagée waria pun. Ha, ka peunampan thom lé. Ha, wasahibil makhur, dan pemilik makhur, tempat diskotik, nyang tempat buet maksiat, tempat mabök-mabök, tempat berdansa-dansa, tempat buet-buet brok nyan. Nyan tapeugah teuntang ureuëng nyan ka geunampak-nampakkan nyan, han jeuet keu upat lé. Sabab droe geuh seundiri hana geuthom lé. Wal mujahir bisyarbil khamri, dan orang yang menampak-nampakkan dengan minum arak, ureuëng ka nampak hana geuthom droe lé mabök-mabök. Ha, ka trang-trangan droe geuh mantong geupeugah. Ha, nyan jeuet wa musadaratun nas. Ha, dan orang, ya, peue keuh musadarah, ureuëng nyang jak palak manusia keuh, jak cok péng, jak peras-peras. Ha? Orang memeras manusia, sidroe sendiri jak peras ju ureuëng, peue thom lom. Meunyoe pancuri, mandai thom. Nyoe hana trang-trangan aju. Ha. Meuseu tadeungoe peugah keu nyan, nyan hana geuingkari lé ju. Droe ka geuakui aju. Ha. Wa kana mimma yatazaharu bihi. Dan ada ia daripada orang menampak-nampakkan akannya. Ha, ka ipeutrang-trangan. Bihaitsu la yastangkifu min ayyuzkara lahu. Dan sekira-kira tidak mengingkari ia daripada bahwa disebutkan baginya. Droe geuh sendiri hana geutulak untuk kheun tapeugah ata nyan. Ha, droe geuh sendiri ka geunampakkan, ka trang-trangan. Hana geuthom lé. Ha. Nyan han jeuet keu upat. Wala yakrahu ayyuzkara bihi, dan tidak benci bahwa disebutkan dengannya. Ada tapeugah keu droe hana beungéh lé cit. Ha, tapi pakon ka nyan sendiri ka hana geuthom lé. Ha. Fa idza dzakarta fihi ma yatazaharu bihi, fala itsma alaika. Maka apabila engkau sebut padanya akan barang-barang yang dia nampak-nampakkan dengannya, maka tiada dosa di atasmu. Ijih droe sendiri buet brok nyan ka trang-trangan, hana lé thom. Nyan tapeugah teuntang buet brok nyang hana lé thom nyan, nyang teuntang jih nyan hana dosa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man alqa jilbabal haya an wajhihi fala ghibatalah." Siapa yang mencampakkan akan jilbab malu dari mukanya, maka tiada upat baginya. Ha, ureuëng ka hana lé malée teuntang buet keusalahan, buet aéb nyang geupeubuet, maka peugah teuntang buet gobnyan nyan hana lé, droe geuh sendiri hana lé rasa malée teuntang nyan. Wa qala Umar radhiyallahu anhu, "Laisa li fajirin hurmatun." Wa arada bihi al-mujahir bi fisqi dunal mustatir. Tiada bagi orang yang fasik, orang berbuat dosa, berbuat salah, itu kehormatan. Dan meumaksud ia Saidina Umar dengannya adalah orang yang menampak-nampakkan dengan fasiknya. Ha, ureuëng nyang ka geupeuleumah-peuleumah buet brok gobnyan, keuaiban gobnyan, keukurangan gobnyan, ka geupeuleumah bak ureuëng laén, buet droe sendiri geupeuleumah. Nyan hana lé payah jaga keuhormatan gobnyan. Karena droe geuh sendiri hana geujaga. Hana geutôb. Dunal mustatir, ketiadaan orang yang menutupi. Meunyoe droe geuh mantong geusöm, geutôb, nyan hanjeuet. Iya habéh geusöm, nyan hanjeuet jak buka. Nah. Izil mustatir la budda min mura'ati hurmatihi. Karena orang yang menutupi tidak boleh tidak daripada menjaga kehormatannya. Ureuëng nyang geutôb keuburukan gobnyan, keukurangan gobnyan, nyan mantong geujaga keuhormatan droe. Maka itanyoe hanjeuet tabuka keuhormatan gobnyan. Droe geuh sendiri mantong geujaga. Hanjeuet bagi ureuëng laén jak buka keuhormatan. Nyang menjatuhkan gobnyan, nyan dosa ureuëng laén. Maka lam Islam nyoe hana ureuëng nyang tajatuhkan. Kecuali droe keudroe ka geujatuhkan, jih lah salah droe geuh. Tapi nyoe ureuëng mandum ureuëng na keukurangan. Masing-masing punya kekurangan tersendiri. Mandum ada ureuëng peugah brok gob, droe keu ka gét that cit. Ada ureuëng peugah keukurangan droe gob, droe teuka ka hana sempurna that cit. Lagée gob han ék ipeurbaiki droe, meunan cit tanyoe le hal nyang han ék tapeurbaiki droe. Ya, nyan sadar mantong. Tapi meunyoe sama-sama gadoh peugah brok gob, meusidroe hana gét bak mata teuh. Nyoe kan? Keu meusidroe hana gét. Na laba hana, rugoe. Teudon ureuëng inong, paén neuduek neupeugah brok lakoe, nyan hôi ijak lakoe hana peucaya gob. Dudoe geupeugah, mita rezeki puih, dudoe tapeugah teuh susah teuh. Nyoe kan? Jeuet keu bu geuda geutoh geupeungeut droe ku sabe, berarti han jeuet tapeucaya keu nyan. Ho nyang geujak mita rezeki pu. Dudoe talakée teuk teuh nyoe teuh jéh, pu teuh ho kumita hana. Meusidroe hai patéh kulé. Ka peubrok-peubrok droe ku. Nyoe kan? Nyang susah hôi woe. Droe teuh hai meunan si ureuëng agam yue peubrok ureuëng inong. Ya kan? Ha. Jadi resiko, maka peugah, "Man ya'mal su'an yujza bih." Siapa yang berbuat buruk akan menimpa balasan. Tapi hana tasadari akibat jih. Tanyoe gagal nyan karena buet salah nyang tapeubuet. Karena nyang buet salah nyan rugoe droe keudroe jih. Keu jak peubrat-peubrat tanyoe lé Nabi, lé Allah, untuk kebaikan tanyoe sendiri, peue nyang geuyue nyan. Mai tanyoe han ék tapike. Ha, tapike hana peue-peue. Ha, sabab hana iéleumé teuh. Ha, ma Rasulullah, ka sép iéleumé geupeurunoe geutanyoe nyan si keubaikan keu geutanyoe mandum nyan, laba mandum keu geutanyoe. Hana habéh muphom ka keutan ikot ju mantong. Peue nyang lôn peurintah peubuet, peue nyang lôn larang bék le that peue ka tanyong, han muphom tu. Meunan. Bak nyan pakon meunan teuma pakon meudeh, adak tapeugah pih han muphom si. Peubuet ju. Wa qala As-Saltu bin Tarif, qultu lil Hasan, "Ar-rajulul fasiq al-mu'linu bi fujurihi zikri lahu bima fihi ghibatun lahu?" Qala, "La, wala karamata." Berkata Salat bin Tarif, "Aku kata bagi Hasan." Ha, Hasan Basri. Salat bin Tarif geutanyong bak Hasan Basri. Ha. Lelaki yang fasik, yang menampak-nampakkan dengan fasiknya, sebut aku baginya dengan apa yang ada padanya, itu upat baginya? Berkata ia Hasan, "Tidak. Wala karamata, dan tiada kemuliaan." Ha, tanyong lé Salat bin Tarif bak Hasan Basri, "Hai Hasan Basri, ha, na ureuëng brok, fasik, geunampak-nampakkan trang-trangan, hana geusöm ngon fasik nyan. Nyan lôn peugah peue nyang na bak gobnyan nyan geukira upat?" Ha, geupeugah hana. Hana keumuliaan bak gobnyan nyang geujaga. Jadi, nyoe pih droe geuh sendiri hana geujaga, ka geunampak-nampakkan. Peue pasai? Dosa tanyoe hana taja. Tapi meunyoe droe geuh mantong geujaga, geusöm-söm, jaga keuhormatan droe, hareuem dosa bagi nyang laén membuka. Nyang keu beureuséh meunoe, geuh nyang ka geutôb droe, ka tak lheueh idéh. Nyoe kan? Ha, hék geuh keudeh geutôb. Hai jadi cacak bak jalan kaya tarék jakrong dah meungéh teuh. Kaya suk bajée keudeh nyoe. Han bri gén teuh. Meunan lah ureuëng nyang buka sesuatu nyang po jih itutupi. Sakét. Hai nyang sakét keuh tanyoe keudroe teuh sagai. Nyang bék gob keuh tanyoe, keu gob gét biasa aju. Nyang brok akai tanyoe hana akhlak. Ya kan? Nyoe keu gob, nyoe keudroe teuh paih bagaih teupeh peurasaan. Keu gob peue-peue nyang teusuet yue. Wa qala Al-Hasan, "Tsalasatun la ghibata lahum." Tiga kelompok manusia tiada upat bagi mereka itu. Ha. Pertama, sahibul hawa. Sahibul hawa nyan adalah ureuëng nyang sesat lam agama. Ha, ureuëng aliran sesat. Ureuëng kelompok sesat. Yang kedua, wal fasik al-mu'lin. Yang kedua, orang yang fasik yang terang-terangan dengan fasiknya. Wal imamul jair, dan pemimpin yang zalim. Fahaula'i tsalasah yajma'uhum. Maka mereka itu lhée perkara, lhée kelompok itu mengumpulkan ia akan mereka itu. Mengumpulkan akan mereka itu, oleh bahwa sungguh mereka itu mutazahiruna bihi, menampak-nampakkan, terang-terangan mereka itu dengannya. Ha. Pakon keu jeuet ureuëng nyan? Ha, ureuëng nyan han jeuet geukira keu upat, karena bak ureuëng nyan geupeubuet atra brok nyan ka terang-terangan. Ureuëng aliran sesat mak gok-gok pakat ka itom. Si ureuëng laén ya pakat. Ya kan? Ureuëng sesat. Ha, meunan cit ureuëng nyang fasik nyang peulahé-lahé. Ha, lheueh nyan pemimpin nyang zalim. Pemimpin nyang zalim cit lahé geuzalimi gob ju, pane na geusöm. Tapi meunyoe ata nyang geusöm, nyan upat. Meunyoe ata nyang hana geusöm, nyan kon upat. Wa rubbama yatafakharuna bihi. Dan kadang-kadang berbangga-bangga mereka itu dengannya. Malah kon geusöm, bangga lom ngon ata nyan. Ha, hayeue that meutu'oh ngon gobnyan. Keunan ureuëng bangga ngon buet brok, buet salah. Padahai salah nyan bangga geuh. Ha, bangga dengan hal yang keliru, biasa itu. Fa kaifa yakrahuna dzalika wa hum yaqsuduna izharahu. Maka bagaimana benci mereka itu akan demikian, padahal mereka itu mengkasad mereka itu akan nampakkannya. Oh, nyang hana benci lé, droe sendiri ka idampak-nampakkan. Na'am, lau zakarahu bi ghairi ma yatazaharu bihi atsima. Biet meunan, jikalau menyebut ia seseorang akannya ureuëng nyang boleh bunoe dengan yang bukan apa yang dia nampak-nampakkan dengannya, berdosa. Ureuëng nyang nampak-nampakkan fasek kon mandum buet brok gobnyan geunampakkan. Tapi na cit hal nyang geusöm, seburuk apapun ureuëng, na hal nyang, tapi meunyoe ata nyang geusöm geukira upat. Ata nyang hana geusöm mantong nyang jeuet. Ha, ata nyang hana geusöm. Meunyoe ata droe na nyang geusöm, nyan jeuet upat. Ha, nyang kamoe, eh? Ha, pakai ju ata nyan, tapi maté berarti betul. Ha, meunyoe ureuëng hana jiteupeue, han jeuet peugah. Meunyoe ka jiteupeue, cit tapeugah. Peue tasoe. Tapi tanyoe na tapeubuet brok. Ha, ureuëng laén hana jiteupeue, peugah nyan, nyan dosa sigoe teuk. Ha. Karena wajéb söm. Han jeuet peugah. Ha. Peugah seumeungeut hana jujur gobnyan, wajéb hana jujur. Hai, nan seumayang, peugah, han jeuet peugah, ilong hana kuseumayang baroe. Han jeuet peugah nyan. Ya? Meunyoe untuk geunaseuhat ureuëng laén geukira untuk tujuan manfaat, nyan jeuet nyan droe peugah hana masalah. Nyoe tujuan ureuëng laén, tetapi keunan cara laén. Keupeue tapeugah brok droe teuh? Dudoe tapeugah bék lagée lôn jameun. Nyang dudoe peue jaweueb, meudroe pih meunan. Nya, jaweueb. Ya kan, benda ka kon dudoe kan, watée tapeugah. Ha. Ka. Wa qala Auf. Ha. Dan berkatalah Auf. Ha, geukheun lé Auf. Dakhaltu ala Ibnu Sairin. Aku masuk di atas Ibnu Sairin. Fatanawaltu indahul Hajjaj. Maka aku kritik di sisinya akan Hajjaj. Hajjaj nyoe terkenal, keunan si raja zalim, ya. Lam Islam raja zalim, Hajjaj nyan raja zalim, le that. Trok bak ulama keunan geupoh. Ha, watèe nyan. Ha, zalim. Jadi, Auf, bak siuroe watèe geujak bak Ibnu Sairin, meugeupeugah teuk keuburukan-keuburukan Hajjaj. Ha. Geupeuhina Hajjaj. Peue neukheun lé? Peue neujaweueb lé Ibnu Sairin? Faqala, "Innallaha hakama, innallaha hakimun adlun. Yantaqimu lil hujjaj mimman ightabahu. Kama yantaqimu minal hujjaj liman zalamahu." Bahwa sungguh Allah itu hakim yang adil. Ha, hakama adalah menghukum ia lagi adil ia. Menyiksa bagi hujat daripada orang yang mengupat ia akannya. Sebagaimana menyiksa daripada hujat bagi orang karena orang yang dia zalimi akannya. Ha. Wa innaka, dan bahwa sungguh engkau, idza laqitallah ta'ala ghadan, apabila engkau jumpai Allah Ta'ala besok, kana asgharu zambin asabtahu, adalah sekecil-kecil dosa yang menimpa tertimpa kamu akannya dosa, itu lebih berat di atasmu, min a'zami zambin asabahul hujat, daripada sebesar-besar dosa menimpa akannya oleh hujat. Ha, jadi, Auf geujak bak Sairin, geupeugah teuk geuupat hujat, Hajjaj nyoe, nyoe cit raja zalim, ya. Ha. Geuupat teuntèe nyang ata han jeuet meuupat. Meunyoe nyang jeuet ata nyan hana masalah. Nyoe geupeugah teuntang keuburukan-keuburukan hujat nyang droe geusendiri kadang geusöm hana seunang geudeungoe lé hujat meunyoe nyan. Ha. Jadi ka geuupat hujat nyan. Ikeue Ibnu Sai, dudoe peugah, geunaseuhat, ya. Hai Auf. Allah nyoe watèe geuhuköm adil, ya. Ya. Meunyoe na ureueng upat hujat, ureueng nyan geuseksa lé Allah. Ha, geuupat-upat Hajjaj nyang raja zalim nyan, geuupat ata han jeuet, nyan dosa di geuseksa lé Allah. Ha. Hajjaj geuseksa lé Allah karena zalimi gob. Cuman untuk pribadi ham gata, seurayeuk apapun dosa hujat, hana meudaleh keu geutanyoe, nyan geuseksa keudroe lé Allah droe geuteun. Tapi dosa tanyoe nyang keucil leubeh brat beurmasalah keu pribadi geutanyoe keutimbang dosa hujat nyang besar. Dosa hujat nyang besar hana meugaleh keu gata, hana resiko keu geutanyoe. Tapi dosa keucil tanyoe nyoe geuseksa lé Allah ateueh tanyoe. Ha, urosan geuhnyan salah, geuhuköm keudroe singoh lé Allah. Keupeue gara-gara salah geuhnyan ka keunong huköman keu geutanyoe? Kan bangai. Na ureueng peubuet brok, peubuet dosa. Salah geuhnyan. Ka geusöm. Nyan cit meunyoe hana geutobat, geuseksa singoh nyan lé Allah. Dudoe geuseksa geutanyoe upat-upat keu nyan. Ya kan? Geuhnyan peubuet dosa, geutanyoe keunong seksa. Pakon keunong seksa? Taupat ureueng peubuet nyan. Hai memang geutanyoe meunoe memang kok brok ureueng, kok salah ureueng, hamé taeu ureueng, mampu pasai tatun nuraka geutanyoe. Takheun-kheun keu geuhnyan. Nyo kan? Brok-brok keudeh, tapi bèk dosa tanyoe tamupat. Nyo kan? Ha, na brok ureueng laén. Meuseumayang tangkôb brok. Hai na seumayang, dosa raya ngon Allah Taala. Mampu urusan droeneuh tamong nuraka. Ha. Ka tacok, ka tapeudosa, nyan tatanggong lé geutanyoe ramé-ramé teubacut teupo. Lheueh nyan geutanyoe tatheun seksa meuupat gara-gara geuhnyan peubuet salah. Hana bangai nyan. Maka bék bangai, barô hana bangai beugöt akai. Ha, nyan ureuëng carông göt akai jih, meunyoe brôk akai nyan tanda bangai. Hana peue peugah carông droe, meunyoe carông göt akai. Ya kan? Ha, karena brôk akai merugi diri sendiri. Hai nyang göt. Na raja zalim peubi zalim, tapakat bék piléh, nyan si yue. Geuyue pakat bék piléh, tapiléh dosa teuh. Nyan si geuyue, kon geuyue mupat pih. Ha, maka jaga dengan na batas-batas.